Kuv rov qab los qhia ib tug tshuaj na, tus tshuaj teev qhov muag, qhov muag tshum na. Tus tshuaj no lub npe hu ua qhiav txhab txhij no na. Tus qhiav txhab txhij no nws yog ib tug tshuaj muaj txiaj ntsim zoo teev tib neeg qhov muag ua kom qhov muag txhob dig na. Ib yam li qhov muag tshum los nws mus kho tau, tua tau cov uas ntshav doog, ntshav vuab tsuab, lub qhov nqaij ua tshum to los nws mus kho tau nqaij hlav tuaj, raws tau cov ntshav tuag hauv kom lub qhov muag rov qab huv si zoo nkauj tuaj, rov qab pom kev tuaj nws tsis lub. Mas yog ib tug tshuaj uas kho qhov muag tshum zoo heev na. Qhov ob tuaj yog kho rau cov qhov muag hlav uas cov uas ib yam li leeg roj lossis leeg ntshav lossis leeg kaum muag qog qhov muag uas kaum muag ntawd hlav tuaj, hlav tuaj mus yuav tuaj mus npog lub ntsiab los koj es nws pheej khaus khaus ua plooj plooj tsis pom kev, yog qhov muag hlav, koj muab khawb caj qhiav hauv coj los tsoo uas tso kua rau kuj tua tau qhov nqaij hlav ntawd, kuj yaj, kuj nkaum, kuj xam mus, kuj zoo thiab na. Ho cov qhov muag ib yam li uas mob, qhov peb tuaj mas nws yog kho rau cov qhov muag uas mob muag liab, mas muab ntxuav dawb paug coj los tsoo tso kua rau, nws kuj uas tua tau cov ntshav uas nws mob tuaj ntawd thiab na, uas nws tsis zoo nkauj nws thiaj ua mob, nws ua ntshav vuab tsuab lawm nws thiaj mob na. Os tuaj los muab tus no qhiav txhab txhim no coj los teev rau, nws kuj ntaus tau cov vuab tsuab ntshav tuag ntawd, nws kuj xam tag nws kuj rov qab zoo, nws kuj tsis lub tsis mob lawm na. Ho qhov plaub tuaj ces kho rau cov uas nws los los kua zuj zig es cov hlab dej thiab hlab ntsha nws tsis zoo lawm, nws thiaj tuaj sib pab yug tsis tau rau lub ntsiab lawm, nws thiaj sib los kua zuj zig los koj muab coj mus teev rau nws kuj uas kho tau cov hlab ntawd nws kuj tsis los kua muag zuj zig lawm na. Mas koj caj qhiav hauv mas koj muab ntxuav kom dawb paug, koj muab coj los kuam tsoo rau ntawm tej qhov huv huv es koj muab tso rau tej lub khob, koj mam muab dej rhaub txias ib qho me me coj los nrog rau kom nws ua kua, koj muab tso paj tub rau los kuj yog, koj mam li muab qhov paj ntawd coj los nyem nws nrog ib teev ib ob teev rau mas nws kuj zoo lawm na. Ib qho, qhov tsib tuaj yog kho rau cov kab raus loj uas Hmoob txhom txhom coj los kib noj cim, cov kab raus loj ntawd nws txuas kua kuj ntsim heev na. Nws cov kab raus ntawd nws txuas kua ntuj qhov twg mas qhov twg nqaij siav kiag thiab na. Txuas rau lub qhov muag mas mob npaum nkaus kub hnyiab na. Tab sis koj muab kiag cov qhiav txhab txhim, tus qhiav txhab txhim no coj los teev rau mas nws kuj tua tau cov kuab lom kua kab raus ntawd, nws kuj tsis lub tsis mob lawm, nws kuj cia li maj mam zoo lawm ib hmo tag kis nws twb qhov muag twb rov qab zoo li qub na. Ho yog tsis muaj tus txhab txhim no rau mas yog cov kab raus loj daj ntawd txuas kua rau mas ntshe dub nciab ntshe kawg qhov dig muag na, tsis paub tshuaj rau na. Tab sis yog muab tus kuv hais qhia txhab txhim no rau kuj zoo heev na. Qhov rau, koj ham hlau tej koj tsis muaj iav ntoo, koj ham hlau cov uas kua paj hlau ntawd uas yaj tawm txim, koj lub ntsej muag maj tsis yeej cov hlab ntsha, nws maj tsis yeej nws ua rau cov hlab ntsha fam, cov hlab ntsha ntawd cia, cov ntshav khiav tuaj rau cov hlab ntawd ces dub liab vuab tsuab ces qhov muag liab ploog, mob nkig nkuav cuag kub hnyiab. Los koj muab kiag tus qhia txhab txhim no tso kua teev rau ib hmo tag kis rov qab pom kev qhov muag rov qab huv rov qab dawb zoo li qub na. Tus txhab txhim no nws kuj yog ib tug muaj txiaj ntsim coj los teev tib neeg lub qhov muag kom pom kev. Nws kuj yog ib tug muaj txiaj ntsim tshaj plaws. Kuv mas ib sim neej tej laus lawv yeej qhia ib txheej dhau ib txheej los siv tus no xwb na. Luag tej luag nplua nuj tej zaum nyiam no tsis muaj dais lawm tab luag yuav, ho yus tsis muaj, ces yus yeej xuas tus no tab tseem tshaj tsib dais. Tsib dais tseem muaj tus puav dig muag rau tsib dais na. Mas tus no kuj yog ib tug uas qhia coj los kho qhov muag txhua txhua leej, pua pua leej, txheeb txheeb leej los nws tsis muaj ib tug dig muag na. Ntau tiam los lawm kuj kho tsis tau hnov hais tias tus tshuaj no kho txhaum hais tias rau hais tias dig muag no na. Nws kuj yog ib tug tshuaj kho qhov muag, cov qhov muag tsis pom kev, saib tsis tshua tau ntawv, los muab teev rau qhov muag kuj huv si, ntshiab si rov qab pom kev saib tau ntawv thiab. Tus no vim yog nws ntsim hob iab na, tos nws kho tau qhov muag na, mas nws yog li ntawd. Nws kuj tsis txhaum, rau tsis tau cov uas yus kho qhov muag dhau los mus tsis tau muaj ib tug hais tias yuav txhaum rau tus tshuaj no hais tias dig muag na. Siab dawb paug, kuv thiaj muab qhia rau sawv daws, cov uas tsis paub es coj mus tiv thaiv yus tsev neeg tej qhov muag ho pav tshum ho ua raug ho tau coj mus teev rau na. Xya tuaj los nws kuj kho mob ntsws thiab qhov yim tuaj nws kuj kho tau uas tsev tub, tab sis koj muab ntxuav dawb paug, koj muab chais es koj noj nyoos li no, ib hnub noj ob zaug rau txhua txhua hnub li no mus nws kuj kho tau ntsws na, kuj kho tau tsev tub. Qhov cuaj koj ua riam raug, qhov nqaij uas koj tsis mus de lwm yam qhwv, koj muab cov no tsoo los tso kua rau lub qhov nqaij kuj, nws kuj mus raws tau cov kua faj siv hauv, nws kuj mus kho tau qhov nqaij hlav na. Tus tshuaj uas teev qhov muag no hu ua qhiav txhab txhim no mas kuj muaj txiaj ntsim rau tib neeg lub qhov muag. Qhia rau hauv no cov uas tsis tau paub ho coj mus siv kom muaj txiaj muaj ntsim. Ib txhia ces kuj dag dag, tej zaum sawv daws kuj yuav tsis ntseeg, tab sis sawv daws muab soj ntsuam ntsia tus tshuaj, nws puas yuav mus li ntawd na. puas muaj txiaj ntsig li ntawd na. Ua tsaug sawv daws ho pab saib pab nias rau thiab, kom uas kuv thiaj muaj siab qhia thiab na.